السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, teppajaki patarakkai tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yewe wennie keni mattamaki wenni maeppana uleng Ramalang. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Pada arello doakki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Ud'uni." Pada arello doakko lao ri aleku, naseng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Astajib lakum." Majeppu engkaka tarimai parello doammu. "Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Na iya to de'e namaelo pegau pakkasiwiang, de namaelo marello doang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, majeppu engkai matti nattamaki neraka jahannam, dakhirin, dalam keadaan hina. Berdoalah kepada Allah, mamuare'i natarima madecengngi puasata, natarimawi sempajatta, natarimai baca koratta, natarima manengngi sininna amala madecetta ri lalenna yewe uleng Ramalang. Nainappa insya Allah ri lalenna yewe wettu cinampe'e, melo'ki mala siparingngerangeng ri tujunna aya'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, surah Az-Zumar ayat ke-62. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Allahu khaliqu kulli syai'in." Na iya Puang Allahu Ta'ala khaliq, iya pancajengngi kulli syai'in, sininna sewwa-sewwae. "Wa huwa ala kulli syai'in wakil." Na iya Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala wakilun, ay hafizun, iyanaritu eppiarawi sininna sewwa-sewwae. Allahu khaliqu kulli syai'. Na iya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancajiwi sininna sewwa-sewwae. Narekko Puang Allah Ta'ala pancajiwi, berarti Puang Allah Ta'ala jamingngi sininna dalle'na yewe'e sewwa-sewwa napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu gangkanna makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." De'gaga siseng-siseng appancajingenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lepo'na yewe'e lino, sangadinna pura najamingngi pappidalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri sininna yewe appancajingenna, termasuk idi rupa tauwe. Termasuk kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjamin rezeki. Maka kemudian, akkaresoki nasaba kareso iya siturue sibawa aga napparentangngi Puang Allahu Ta'ala. Nasaba namoni makkeda maceko-cekoki ri tujunna balu-baluta, dangkangetta, terutama hal-hal yang berkaitan dengan timbangan dalam jual beli, ya mato tu dalle'ta mato aga senna taruntu. Tetap rezeki kita yang kita dapatkan. Begitu pula jika seseorang itu jujur dalam usahanya, maka juga tetap dia akan mendapatkan rezeki yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, tennia tu aceko-cekongeng tiwi tauwe sugi, tennia. Nekia pura napattentui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalle'na. Tennia to kejujuran yang kemudian membuat orang itu miskin atau mungkin kurang untungnya. Nekia sikomettoro pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalle'na. Maka kemudian tapadecengi bateta, pikkirikiwi makkeda, yewe atuo-tuongeng lino cinampe'mi, na sininna aga pura dipigau'e majeppu diakkutanai manekki matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu khaliqu kulli syai. Allah yang menciptakan segala sesuatu. Maka kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkuasa dan mengatur segala sesuatu. Nasaba alena pancajiwi. Narekko Puang Allah Ta'ala pancajiwi, berarti Puang Allah Ta'ala mappunnangiwi. Narekko Puang Allah Ta'ala mappunnangiwi, berarti alena matoroi. Dan iyanaro tuli dibaca, narekko massempajakki pada dibaca makkada, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Sininna pappujie nappunnangi manengngi Puang Allahu Ta'ala, Rabbi, iya pancajiengngi, iya mappunnangengngi, iya matoroi sininna sewa-sewae. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahu khaliqu kulli syai. Makanya, iyatu narekko, ya, napoleki asukkarakeng, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam lao ri Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, "Wa idza sa'alta fas'alillah." Narekko marelloki, arelloki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Narekko mello tulukki, ello tulukki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, issengngi. Law annal ummata, menengnge yewe sininna umma'e, ijtama'at ala an yanfa'uka, pada maddeppungengngi melo nawerekko deceng, na melo napitangakki deceng, lan yanfa'uka bi syai'in illa kataballahu laka. De naulle pitangakki deceng sangadinna deceng pura napattentui Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Walau ijtama'at. Menengnge sininna yewe umma'e pada maddeppungengngi ala an yadurruka, meloki nawereng asukkarakeng, meloki nawereng acilakangeng, meloki nawereng asolangeng, lan yadurruka bi syai'in illa qad katabahu Allahu alaika. De namungkin nulle pakenna-kennaki yarega mperekki riasengnge asukkarakeng, asolangeng, sangadinna iya pura napattentui Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu khaliqu kulli syai. Allah yang menciptakan segala sesuatu. Maka kemudian de gaga wedding ditauri sangadinna yang kemudian yang menciptakan yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka titauri, makkutanaki makkeda iyewe mappancaji ataukah dipancajiwi? Engka batang-batang maraja, ada pohon yang besar, lalu kemudian memang nampaknya seram. Akkutanaki makkeda, ini khalik atau makhluk? Ini pencipta atau diciptakan? Lihat batu, tanya, ini yang menciptakan atau diciptakan? Lalu kemudian hal-hal yang kemudian orang kultuskan, kuburan, akkutanaki, ini yang menciptakan atau yang diciptakan? Lalu kemudian parewa-parewa bessitta, bertanya, ini yang menciptakan atau yang diciptakan? Ulau-ulautta, dia yang menciptakan atau yang dia diciptakan? Bocok-bocokta, dia yang menciptakan atau yang diciptakan? Jika jawabannya adalah mereka ini yang diciptakan, berarti semua sama. Kita makhluk, mereka makhluk. Bahkan mungkin dia adalah makhluk daripada kita, kita yang menciptakannya. Pada-pada ni bocok-bocok. Kalau pohon, Allah yang menciptakan. Tapi kalau bocok-bocok, idi melliwi. Ya, kita yang beli kainnya, idi mabbu ajunna, idi mato kemudian merangkainya, lalu kemudian kita yang takut kepadanya. Itu lebih parah, sudah dua kali turun itu. Maka kemudian yang hanya kita takuti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladzina tad'una min dunillah ibadun amsalukum." Iyaro dionro merello duang ri lainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadun amsalukum. Pada-padaki ata appancajingenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fad'uhum, naseng Allah Ta'ala, arello duanna pole. Falyastajibu lakum, itai. Apakah kemudian dia, mereka ini bisa mengijabah doa kalian? In kuntum sadiqin. jika kalian betul-betul orang-orang yang jujur. Elo doanni lokka ri kuburu'e. Apakah betul kuburan itu yang kemudian yang akan memberikan kita manfaat? Pergi ke pohon, sembelih hewan dan sebagainya. Apakah pohon ini yang bisa memberikan kita manfaat dan sebagainya? Fad'uhum, elo doaki. Makanya makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu yaumal qiyamah." Dan siapakah yang lebih sesat? Dena gaga kalapusang to marello doangnge ri lainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magai, dena mungkin nulle mangkalingai ero parello doanna untuk kemudian mengabulkannya sampai hari kiamat. Minta kepada batu, ya, berharap kepada benda-benda tertentu bahwa ini bisa menyembuhkan, bisa menyelamatkan. Yewe aslinya, aslinna tau pusa ye. Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian, "Fafirru ilallah." Tidak ada jalan lain. Ketika kita mengetahui bahwa Allah menciptakan, memiliki, mengatur, maka berlarilah kalian semuanya menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berlari menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita memiliki kebutuhan, kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita memiliki hajat, maka hati kita tertuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka kenna-kennaki, jangan cari sesuatu, langsung katakan bahwa yewe totoku pura napattentu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ajana to sappa laingnge, atau kemudian kita mendapatkan rezeki, lalu kemudian kita, apa namanya, mencari, makkeda, iyewe, apalagi ko maddomengngi, nasitujuangngi mangolo diaja, mangolo dilaui ga, napakenna mega nakenna, makkeda, gara-gara iyewe, karena saya begini. Atau karena situjuangngi sibalekengngi wajunna napake magasenna mabbua kartu kuning ero. Lalu kemudian dia menang, ya siro nala makkeda, mappakko matu, mappakko biasa upakennahi. Dan sebagainya. Dia selalu menghubungkan keuntungannya itu dengan ini, dengan itu. De nappalisu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro, narekko nakennai acilakangeng, makkeda makko memeng, begini dan begitu. De nappalisu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fafirru ilallah." Berlarilah menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna hadis qudsi, "Ya ibadi, e sininna atakku, kullukum dal, semua kalian ini tersesat, to pusa manekko. Illa man hadaituhu, sangadinna ya tau uwarengnge apatiroang, yang saya berikan petunjuk. Fastahduni ahdukum. Minta petunjuk kepada aku, maka saya akan berikan petunjuk itu kepada kalian. Kullukum ja'i. Setiap kalian ini adalah orang lapar, to malupu manekko tu. Illa man at'amtuhu, sangadinna to werengnge anre, yang saya berikan makanan kepadanya. Fastat'imuni ut'imukum. Minta makanan kepada saya, maka saya akan memberikan makanan itu kepada Anda. Kullukum arin, semua kalian ini adalah orang-orang yang tidak berpakaian. Illa man kasautuhum, kecuali yang saya berikan pakaian kepadanya. Fastaksuni, maka kemudian mintalah pakaian kepadaku. Aksukum, maka saya kemudian akan memberikan pakaian itu kepada kalian. Maka fafirru ilallah. Berlarilah menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magai, wa huwa ala kulli syai'in wakil. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan, maka juga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memelihara. Allahu khaliqu kulli syai'in wa huwa ala kulli syai'in wakil. Maka mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, nama-nama dan sifat-sifatnya adalah merupakan di antara yang bisa membuat kita ini mudah untuk melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu pula menjauhi segala larangannya. Untuk melakukan, kita hadirkan bahwa Allah itu Maha Melihat. Ketika kita ingin membicarakan sesuatu, kita hadirkan bahwa Allah itu Maha Mendengar. Ketika kita dizalimi, kita menghadirkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mengetahui. Tatkala kita butuh kepada selain daripada Allah, lalu kemudian hadir nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Allah itu mendengar doa, bahwa Allah As-Samad, yang tempat kita bergantung, bahwa Allah Qarib, Maha Dekat. Lalu kemudian, untuk apa kita butuh kepada makhluk, kepada sesuatu yang hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mampu melakukannya? Abongoreng. Adalah kebodohan, kejahilan. Ada sesuatu yang hanya Allah yang bisa melakukan, lalu kemudian kita mattuliliki, massappariwi. Ternyata hanya Allah yang mampu untuk melakukannya. Kesembuhan. Kesembuhan. Hanya Allah yang bisa memberikan kesembuhan. Lalu kemudian kita datang ke sini, pergi ke sana, minta ke sini, minta ke situ, lakukan ini, lakukan itu. Ternyata hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa menyembuhkan. Maka mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, nama-nama dan sifat-sifatnya adalah ketenangan. Nekia, kebanyakan di antara kita hanya mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dari namanya Allah. Atau mungkin kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dari namanya Ar-Razzaq, Maha Pemberi Rezeki. Bahkan ini juga banyak orang yang sibuk mencari rezeki, dia lupa siapa yang memberikan rezeki. Atau kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan Asy-Syafi, yang Maha Penyembuh. Ini juga banyak orang tergelincir mencari kesembuhan, tapi mereka lupa bahwa yang menyembuhkan itu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paddissengeng, ilmulah yang kemudian bisa mengantarkan kita untuk betul-betul mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapadecengiwi. Makkeda tennia tu nawa-nawa iyarega napakkira-kira melo bettui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan perkiraan, bukan sangkaan, bukan menurut saya, tennia elota, akan tetapi semuanya dengan ilmu. Ka akorang napaturu Puang Allah Ta'ala. Engka suro nutusu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu kemudian kita mengikuti kehendak kita. Seenaknya kita berzikir dengan zikir-zikir yang tidak pernah dicontohkan oleh Allah dan Rasulullah, yang tidak pernah diturunkan dalam Al-Quran dan dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siko egana parellu doang, siko egana sikkiri, de diulle makkamalakeng manengngi nekia. Kemudian kita cari zikir-zikir dan amalan-amalan yang lain. Cedde nekia engka angke'na ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu masero makessingnge daripada mega, nekia de gaga angke'na ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surugana iga melo dettamaki? Surugata atau surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Narekko surugana Puang Allah Ta'ala diakkattai, maka kemudian lakukan amal sesuai dengan apa yang telah dituntunkan, baik di dalam Al-Quran maupun di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namopi koga kencatta pigau pakkasiwiang, padami tollarie mattulili de gaga akkattana. Nekia, namoni makkeda madodo bateta pigau pakkasiwiang, nekia manessa. Nekia jelas, iyanawe matu, insya Allah, kemudian naterimai madecengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Puang Allah Ta'ala, melo'mi disompa nasaba laleng pura nappalaloangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya jalan yang dibenarkan. Semua jalan itu buntu semua. Kullu turukin masdudah. Setiap jalan itu buntu. Sangadinna tariqa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aja takacuru-curu. Jangan sembarang kemudian mengambil ilmu. Nasaba magai engka akorang kahaddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napueloi Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum," ikutilah apa yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada kalian. Magangkani mamuare wedding diala ada siparingngerangeng ri lalenna yewe wennie, surah Az-Zumar ayat ke-62. Insya Allah pada malam berikutnya, malam ke-6, ya, Mamuare pada napasiruntu siki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.